Maluk telespetadores GMN TV, no rona-na'in Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk fali ho ha'u iha programa espirituál iha semana ida-ne'e. Ohin ha'u hakarak atu ita reflete hamutuk tema ida ne'ebé ha'u eskolla iha reflesaun ida-ne'e. Maromak nia laran-luak boot liu fali ema nia sala. Maluk telespetadores no rona-na'in sira. Ema barak esperimenta Maromak ninia laran-luak iha sira-ninia moris. Wainhira deskobre katak Maromak domin-na'in, Maromak laran-luak, transforma ema barak ninia vida. Ema barak komesa sai husi nakukun ba naroman, sai husi sala ba grasa, tanba esperimenta katak Maromak ne'e di'ak tebes. Maromak nia domin boot liu ema ninia sala. Esperiénsia ida-ne'e mós la sees husi figura ida ne'ebé ita rona iha Bíblia naran Maria Madalena. Hanesan ita hatene, Maria Madalena ema sala-na'in ida. Antes koñese Jesus Kristu, nia moris aat. Nia moris hamutuk ho mane barak. Maibé iha momentu ida nia deskobre katak vida ne'ebé nia hala'o ba, estilu moris ne'ebé nia hili, la kondiz, la fó valór ba nia nu'udar feto ida, la dignifika ninia prezensa iha mundu ida-ne'e, nu'udar feto ida, nu'udar Maromak ninia imajen ida. Tanba ne'e mak iha momentu ne'ebé nia fraku tebetebes, iha situasaun iha nakukun ninia laran, nia husu Maromak ninia laran-luak. Nia husu Na'i Maromak ninia tulun, atu ho Maromak ninia di'ak bele lolo liman ba nia no hasai nia husi nakukun laran. I Maromak haraik duni buat ne'ebé nia presiza. Ho Jesus Kristu ninia kbiit, ho Jesus Kristu ninia domin, nia duni sai diabu hitu husi Maria Madalena. Nia salva Maria Madalena husi nakukun laran. To'o tanba ne'e nia hetan kura, isin no mós klamar. Nia sai ema foun, la'ós tanba ninia di'ak, maibé tanba Na'i Jesus Kristu ninia laran-luak, nia domin boot tebes ba nia. I Maria Madalena esperimenta buat ne'ebé Jesus Kristu dala barak ko'alia, nia rona husi ema sira ne'ebé haklaken kona-ba Jesus Kristu. Jesus Kristu mai, la'ós ba ema sira ne'ebé isin-di'ak, maibé ba ema sira ne'ebé moras. Na'i Jesus Kristu mai, la'ós atu salva sira ne'ebé justu, maibé atu salva sala-na'in sira. Maria Madalena la hetan teoria, maibé Maria Madalena esperimenta rasik verdade ida-ne'e. Husi Jesus Kristu, nia hetan salvasaun, nia hetan naroman. Tanba grasa ida-ne'e, tanba Na'i Maromak ninia domin, Maria Madalena deside atu husik moris uluk nian, no nia moris foun iha Kristu. Moris tuir Kristu ninia ukun-fuan. Moris tuir Kristu ninia hanorin. No liuliu moris tuir ou imita tuir Na'i Jesus Kristu ninia moris rasik. Portantu, Jesus Kristu la'o uluk. Nia la'o tuir Jesus Kristu. Nia aprende buat ne'ebé Jesus Kristu halo. Nia rona buat ne'ebé Jesus Kristu hateten. I ho ninia segimentu ida-ne'e, to'o ikusmai nia sai sasin ba Maromak ninia mizerikórdia. Liuhusi ninia moris rasik, liuhusi ninia testemuñu da vida, liuhusi ninia anúnsiu ba apóstolu sira, ba ema sira hotu-hotu. Tanba ita hatene katak Maria Madalena nu'udar primeira dixípula ida ne'ebé haklaken kona-ba Jesus Kristu ninia rate mamuk ba ninia apóstolu sira. Portantu, nia mak primeira pesoa ne'ebé haree rate mamuk, no nia ho ansiedade haklaken kona-ba realidade ka faktu ida-ne'e ba Jesus Kristu ninia dixípulu sira. Portantu, ho ninia domin tomak, ho ninia totalidade, ho ninia dedikasaun tomak ba igreja, ba Jesus Kristu ninia apóstolu sira, to'o ikus mai nia sai modelu kona-ba ema sira ne'ebé hetan renasimentu, moris foun iha Jesus Kristu. Nia sai nu'udar sasin kona-ba Na'i Maromak ninia laran-luak ba ema sala-na'in sira. Maluk telespetadores GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz, ne'ebé Na'i Jesus Kristu resusitadu hadomi. Ita aprende buat barak husi Maria Madalena. Ita rekoñese katak ita ema, ita hotu-hotu mesak ema sala-na'in. Balu komete pekadu sira ne'ebé ki'ikoan, balu komete pekadu ne'ebé boot. Maibé ita hotu-hotu tenke rekoñese katak ita ema frájil, ita ema fraku, ita ema sala-na'in. Entaun ita presiza atitude haraik an hanesan Maria Madalena. Presiza atitude haraik an atu bele husu tulun ba Jesus Kristu mizerikordiozu, atu nia bele salva ita husi nakukun laran, bele salva ita husi mate aat ninia kbiit. No kuandu ita husu ho domin, ita husu ho fiar, ita hetan buat ne'ebé ita presiza. Na'i Jesus Kristu sempre haraik buat ne'ebé di'ak liu ba ita ida-idak, tuir ita ida-idak nia nesesidade. No nia espera atu ita mós hanesan Maria Madalena, ita husik ita-nia moris uluk nian, no ita moris foun. Páskua signifika pasajen ida ne'ebé ita hotu-hotu hatene katak ita halo pasajen, ita halo viajen ida husi nakukun ba naroman, husi eskravidaun ba libertasaun, husi pekadu ba grasa. Ita hotu-hotu bele sai ema foun, wainhira ita hatene ho haraik an husu tulun ba Jesus Kristu atu nia salva ita. Portantu, ita hatudu ita-nia fiar iha Jesus Kristu nu'udar ita-nia Salvadór, úniku Mesias, úniku Salvadór ba umanidade tomak. No ikus mai, Na'i Jesus Kristu konvida ita hotu-hotu atu ita sai sasin. Wainhira ita simu Na'i Maromak ninia di'ak, wainhira ita hetan renasimentu, la'ós tanba ita-nia di'ak, maibé tanba Maromak ninia laran-luak boot liu ita-nia pekadu sira hotu, ita hakarak sai sasin. Ita hakarak lori Jesus Kristu ninia domin, Jesus Kristu ninia laran-di'ak ida-ne'e ba ema hotu-hotu. Ita lakohi atu buat ne'ebé di'ak ita rai ba ita-nia an rasik de'it. Ita kristaun hotu-hotu, Santa Igreja bolu ita atu partisipa nu'udar ema apóstolu, nu'udar apóstolu, nu'udar sarani ne'ebé haklaken buat di'ak ba ema sira hotu. Ita presiza haklaken Na'i Maromak ninia laran-luak ba ema hotu-hotu, liu husi ita-nia liafuan. Loroloron, husi ita-nia prezensa, husi ita-nia liafuan, ita manifesta katak ita sai sasin-na'in. Ita fó testemuñu kona-ba Maromak nia laran-luak. I segundu, la sufisiente atu ita haklaken Maromak ho ita-nia liafuan de'it. Maibé liuliu ho ita-nia sasin moris nian. Ho ita-nia prezensa, ho ita-nia moris loroloron, maski hatudu husi buat ne'ebé ki'ikoan, espera bele konvida ema barak, espera ema barak bele deskobre Na'i Maromak laran-luak iha ita-nia moris. Maluk rona-na'in no telespetadór sira, ita hotu-hotu hakarak moris foun. Ita simu tiha ona batizmu, maibé iha Páskua, ita renova fila fali ita-ninia batizmu. Ita hakarak sai ema foun, ita hakarak husik ita-ninia pekadu, hanesan Maria Madalena, no ita tuir Jesus Kristu, no sai testemuñu Jesus Kristu nian. Na'i Jesus Kristu la husik ita mesak iha situasaun difisil ida hanesan ne'e. Na'i Jesus Kristu hatudu nafatin nia laran-luak, espera ita ho umildade deskobre Na'i Maromak nia laran-luak ida-ne'e, no ita manifesta iha ita-nia moris loroloron. Feliz Páscoa ba ita hotu-hotu.